Nabo namanya egesagane eke nore igaa, nabo namanya, nagotebia eh, nabo namanya. Nki okora Nini igaa? shida yako? Nini shida yako? Shida yangu nini? Nki Unataka okora igaa? kunioa? Unataka kunioa? Nikuoe sasa nini? Bu- aki- Sawa, Ya nenda basi nagotebia. nioe. Nikuoe aje bwana? Unioe kwani nini unanichunga chunga hapa? Tari igo ometene nabo namanya omoisia omoiseke ominto obegete nyomba igaa. Karatiga ndaragotebi. Orati inche tindi gotegera ma- Ai. Nabo okombwate esati? Ningi. Okombwate esati? Ningi. Eh? Ningi. Gesagane eki mama arwete chibesa ochiete esukuru koma korobo chingana. Nenda gochikonyuoma. Ekwarora nasukire ase nini kwaruguru maate are gwacha gocha iga. Eh, ona. Ndaragotebi iga. Tiga bo ya tiga ngogwaka tiga obochinga obwate. Eh? Nabo kwarora okore iga? Kabisa kabisa iga. Monyuome rende oyio monyuome. Monyuome ya Ase omanyete ekero nyuome. gwakora amagoso naye tokonya gokwana korwa nyuma tiga okombwate gesagane eke. Ki okombwatera? Mh? Nabo kwarora okore iga yaani kabisa kabisa kabisa. Soka isiko iga abwo. Nki ogokora soka yagocha? Nki ogokora? Nabo kwarora okore igo? Eh. Inche bo- Mbwatire iga, mbwatire iga, naki otete? Tiga tiga ngotebi ya, oyo moiseke ominto ya tiga ogokora ebinto ya togokora ebinto buna ogo ng'a okororera. Oyo moiseke ominto ya, oyo moiseke ominto ya, ya bono naki otete ya, oyo moiseke ominto ogokora amacheso. Morusie nyomba, morusie nyomba. Morusie ase moiseke omino, morusie nyomba. Morusie. Agasaka na agasoko, tiga asoke korwa igaa, tiga asoke korwa igaa. Inki? Bono lazima amoroke ase ensoncho omonene komobua igaa. Eh, amacheso obwate aya. Tiga amoete tiga ya tunda ngo ya. Nabo inki inki nchuka nchuka iga inki inki moko inki inki na inki kwakora iga hmm? Nabo nagotebia omanyete bochinga obwate kara ya eh nabo inki Enda. niende wapi? Tiga amacheso obwate aye bwate oke inki okombwatera korwa inse abwo inki aye tiga amacheso obwate oke igoro tiga nkera toka ntebi bono Mwacha Tena nini ki- unaamua ni nini nafanya? naye okwamoigete ogokora nabo kwarora okwane igo Eh. bono omanyete kwangechirie sana omanyete tiga mama arache kwanza mote amang'ana aywo ase Ya. Sawa, nimo togokora obochinga Ya. iga iga Sawa. togokora obochinga iga Tuishie. tiga amache tiga ngu tiga Ishia. sawa sawa Mwanaume mkubwa eti anaenda kwa, kuambia madhi. Shame on you. Unaona vitu brother yangu ananifanyia? Achana na yeye. Unaona? Achana na yeye. Akili nitammaliza. Achana na yeye. Mimi anijui. Achana na yeye. Anijui. Achana na yeye. Wacha wane nitoke nje. Tuachane na yeye. Bwato koro soka isiko kwa mkono Ndio ndani. kuamua si nishasema. Oh sawa. Ngake rende yake wanda ipo. Aba rende ungiti.